Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Olemekezeka mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, timuyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi kumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akubanja kwake, maswahaba komanso onse amene akusatira sunna kufikira tsiku la qiyama. Pano pa Fi Taatillahi, pamene tikukupatsirani ma program okhuzana ndi mwezi wa Ramadhani, kupambana kwa mwezi wa Ramadhani. Tikubweretsa kuti cholinga cha program imeneyi ndikufuna kunena kuti mitima yathuyi idzindikire kupambana kwa mwezi umenewu na igwira ntchito yabwino yomusangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo inu ndine tili mbuku limeneli, Ad-Durusu Ramadhaniya bil Ummati al-Muhammadiyya, ma lesson kapena madars, maphunziro amene amayenera kuti no umma uzilandira mwezi umenewu wa Ramadhan, umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo buku limeneli lidalembedwa ndi Al-Allama As-Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Idrus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo, Mulungu subhanahu wa ta'ala alandire ntchito yawo yabwino. Tili pa page number 11, pamene iwo anabweretsa hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yosonyeza kupambana kwa mwezi umenewu, mwezi wa Ramadhan. Naam, akuti mmenemo wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, hadith kuchokera kwa Sayyidina Abu Huraira, Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale naye Sayyidina Abu Huraira ndi kukati kumanisa naye tsiku la qiyama. Iye adafotokoza kunena kuti ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Abu Huraira adayilandira hadithi kuchokera kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndipo mtumiki sallallahu qala, iye adafotokoza kunena kuti as-salawatul khams. Timvesese bwinobwino, as-salawatul khamsu, swala zokwanira 5, swala 5. Tili ndi fajr, tili ndi zuhur, tili ndi asr, tili ndi maghrib, tili ndi isha, swala zokwanira 5. Inuyo mfamily yanu, mbanja lanulo, mnyumba mwanumo muzikhala ndi register. Naam, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu adatuza kuti hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, muzipange stock nokha nthawi imene yopangidwa stock isanafike. Muzipange stock iniyo nokha nthawi yopangidwa stock isanafike. Mnyumba mwanu mukhale ndi register, asizakunamizeniso munthu kuti no, mwayambisa za chilendo, muwoze kuti palibe vuto, palibe, musiye zikhale mmene zililimo, muzisiye. Inu si ojaja, ojaja ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar akuti hasibu anfusakum, muzipange nokha stock, mukhale ndi ma records kabla an tuhasabu, nthawi yopangidwa stock isanafike pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Chifukwa mukazipanga stock nokha lero lino, mukhoza kupanga rectify, mukhoza kunena kuti apa ndinalakwisa ndikonze, apa ndalephera ndibwereze, apa sindazindikire ndikaphunzire. Mukazipanga stock nokha pa dziko lapansi pano, osangozisiya kuti muzingoyenda ngati chinyama. No, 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 no. Sayyidina Umar akuti hasibu anfusakum, muzipange nokha stock. Mukazipanga nokha stock pa dziko lapansi pano, pamene mwalephera mukonze, pamene simunakwanise mupangaso, pamene simukuziwa mukaphunzira, pamene munalakwisa mufunsa kuti nditani apa kuti ndilondole. Muzipange nokha stock, ndiye mnyumbamo muzikhala mmene wa register. Akazi wanga lero lino masiku awa akusala, ali clean, ali ndi tahara, akumaswali, aswali fajiri, naam, dhuhuri aswali, naam, asri aswali, naam, magharibi aswali, naam, isha aswali, naam. Ndi akazi amene akufunidwa amenewo. Ngakhale mukamaka kwatira, mukuona kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuza kuti no, tunkahu almar'atu li arba'in, azimayi amakwatiridwa chifukwa cha zifukwa 4. Lijamaliha, chifukwa cha kukongola, oh, ndi wokongola, ndi nyenyezi tita, amakwatiridwa chifukwa chokongola. Kuli anthu ena amafera kukongola posaganizira mavuto amene akumane nawo kusogolo. Kuli anthu ena amafera chuma, limaliha. Mtumiki akuyankhula kuti akazi akakhala olemera, anthu amathamangira kuti azikadya zaulere chifukwa cha ulesi, kulephera kuti amange nyumba yake, kulephera kuti no azapange zake, kuthamangira mkazi wa chuma kale ndikadya nawo pamenepo. Anthu amatha kukwatira mkazi chifukwa cha chuma, osati akumukonda iyayi, kufuna chumacho, sikuti akumukonda iyayi, akufuna kukongolako. Kukongolako kukatha, chikondi kulibe. Chuma chimenecho chikatha, chikondi kulibeko. Walihasabiha, mtundu umene akuchokera. Nthawi zina ndi mmwenyetu, amene ndi mzungu, amene ndi mchina. Amene uja ndi kachiyawo, amene uja kachitumbuka. Anthu amafera mitundu imene anthu akuchokera, posatengera mavuto amene akakumane nawo kumenekoko. Ndiye Mtumiki anachenjeza kuti no, walidiniha, komanso anthu amakwatira chifukwa cha chipembedzo. Mkazi amene nda Aisha ndamkonda kwambiri. Chifukwa chani? Ndi Kansilamu, kamaswali, kamawerenga Qur'ani, kamasala kudya, kamapereka zaka, kamavala hijabu, kamavala niqabu, nkhope yake sikaonetsa, sikavala zothina, sikachiza ndi azibambo, chifukwa cha chipembedzo. Mtumiki pamenepo ndi anena kuti fadhfar bidhati din, mupambane posakasaka mkazi amene ndi wacha wachipembedzo, mkazi amene chipembedzo chake chili bwino, mkazi amene swala akuidziwa, mkazi amene swaumu akuidziwa, mkazi amene ibada akuidziwa, mkazi amene malamulo a mbanja akuwadziwa. Mupambane potenga mkazi ameneyo. Mukapeza mkazi amene akudziwa chipembedzo, mukasangalala ndi banja limenelo. Koma ngati mungasemphe zimenezo, Mtumiki adati taribati yadaka, wagwira mchenga, uzalira, wafera kukongola, wafera chuma, wafera mtundu, ukalira. Ndiye ukalira aditu. Ngati sukumvatu ukalira, ngati sukupeza mkazi wachipembedzo ukalira. Akazi othwizula mzikope, ophoda milomo ndikumaonesa mmashow, ukalira, usati masewera, akuvinisa pa stage ndi amuna ena. Naam, tibwerere ku topic yathu. Ndiye Mtumiki sallallahu akutiuza kuna tuno as-salawatul khams, swala 5 nyumba mwanumo iniyo bambo, swala zimenezi zikumakhala bwa ana anu. Nkhani za swala zimukumauza cha makolo, timauza chani nkhani za swala? Tikumanamiza kuti kwa Allah akapeza janna popanda swala. As-salatu miftahul janna, swala ndiye makiya janna. Salawatul khams, swala zimenezi zokwanira 5 amene Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akutiuza motsindika kuti swala zimenezi 5 zimenezi, waljum'atu ila aljum'a, komanso swala ya jum'a ya wiki ino kukafika swala ya jum'a ya wiki ina. Ndi swala zitikamayankhula sitikungotanthauza kupita ndikuwerama kusaa kupanga sajida, salamu alaikum, salamu alaikum. No, swala uziswali mokwanilisa ma condition. Swala zili ndi ma condition, swala zili ndi mafurudhu, swala zili ndi maarkan nsichi, swala zili ndi masunna ake, swala zili ndi nthawi zake. Pamene munthu ukuswali zimenezi kukhale kuti waziona nthawi yakwana, macondition ali bwinobwino, ndili ndi twahara bwinobwino, zovala zanga zili ndi twahara, malo amene ndikuswalira ndi atwahara, zovala zimene ndavalazi ndi halali. Osaswali ndi zovala zakuba. Zovala zakuba, zovala zakuba, swala yakoyo sahiha, swala yakoyo yovomerezeka ndithu, koma yopanda malipiro. Swala yakoyo yovomerezeka koma yopanda malipiro, waswali ndi zovala zakuba. Musalla uchita kuba, swala yakoyo ili bwinobwino yovomerezeka yopanda malipiro. Imene swala imene lamulo lake ndi limenelo. Mwina ina nkumafunsa kuti munthu amene akuswali atavala zovala zakuba, anaba mushopu, anatenga kwa mwenye, zizakhala bwanji pamenepo? Amene umuwayankhe kunena kuti swala imeneyo ndiyovomerezeka koma yopanda malipiro, chifukwa avala zinthu zakuba. Munthu avale zinthu za halali, mukasakisake zinthu za halali. Ngati ukuona kuti ulibe kena kalikonse, kapemphe basi, koma osaba zinthu, kukolokola zinthu za chaini yake haram. Kuba muchipembedzo ndi haram. Ndiye kuswali, ukamaswali uyang'ane, uziyang'ane bwinobwino kuti zovala zimene ndavala, malo amene ndikuswalira, zonsezo zili bwinobwino, palibe kena kake kamene kakusokoneza ubale wanga ndi Allah subhanahu wa ta'ala mkati mwakemo. Naam, waljumua ila aljumua, komanso swala ya jumua ya wiki ino kukafika swala ya jumua ya wiki ina. Wa ramadanun ila ramadana, Ramadhani ya chaka chino kukafika Ramadhani ya chaka chamawa. Chaka chino wasala kuja mosatila sharia ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, mosatila malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, mosatila sunna za Mtumiki Muhammad sallam. Chaka chamawa so ndikukasala, akuti zimenezo mukaffiratun ma bainahunna idha ujtunibatil kabair, zimafufuta machimo amene wapanga pakatikatipa. Waswali salatul fajr mosatila bwinobwino malamulo, kenako watuluka mu salatul fajr, zuwa latuluka, waswali salat sunnatul ishraq, kaya sunna swali pena pake apo wapanga ma mistake ena ake, kenako kupita ukaswali salatu dhuhur, khalas, machimo amene wapanga, ma mistake amene wapanga apa, Allah makhululuka, amafuta. Pambuyo pa salatu dhuhur kukafika salatu asri, pakatikatipo wapanga mistake ena ndi ena, Allah makhululuka. Asri kukafika magharibi, pakatipo wapanga ma mistake ena ndi ena, Allah mafuta zimenezo. Magharibi kukafika isha, katikati mwakemu wapanga ma mistake ena ndi ena, Allah makhululuka zimenezo. Isha kukafika salatu alfajiri ya mawa, pakatikati wapanga zina ndi zina, Allah makhululuka zimenezo. Waswali jumwa ya lero lino, kenako kuyenda masiku. Loweluka, la Mulungu, Lachiwiri, Lolemba, Lachiwiri, Lachitatu, Lachinayi. Pamenepo umakhala ukupanga ma mistake ena ndi ena. Jumwa inanso wasamba bwinobwino ndikupita ukaswaliso salatul jumwa lero lino, kukwanilisa malamulo a salatul jumwa. Allah amakhululuka zimene wapanga pakatikatipa, machimo amene umapanga pakatikatipa, zimenezo Allah amakhululuka. Idha jtunibatil kabair, ngati munthu sanapange machimo akuluakulu, machimo akuluakulu ngati kupha, machimo akuluakulu ngati shahadatu zur, kuyikira umboni zinthu zonama, machimo akuluakulu ishraku billah, kumphatikiza Allah ndi mafano, machimo akuluakulu kunyoza makolo, uququl walidain, kuwanyoza makolo, machimo akuluakulu amenewa. Ngati munthu sunapange machimo akuluakulu amenewa, Mulungu subhanahu wa ta'ala amakukhululukira za mkatikatimo. Ramadhani ino wasala kudya, wayenda mpaka na ukafikanso Ramadhani ya chaka cha mmawa, mpaka mkatikati umapanga ma mistake, Allah amakhululuka zimenezo. Allah zakukhululukira ngati machimo akuluakulu sumapanga. Ndiye timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala azitidalisa, Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiyanjanisa. Hadithi imeneyo adayilandira ndi Imam Muslim. Tikuyankhula choncho pano pa fi taatillahi tahlul haya. Mukamakhala ndi mafunso, mukamakhala ndi ndemanga, mupange choncho kuzera mwa maadimini athu, ndipo mafunso anu komanso ndemanga zanu zidzagwiritsidwa ntchito. Allah subhanahu wa ta'ala akudaliseni. Mulungu subhanahu wa ta'ala atilandire ibada zathu inshallah, nakatisonkhanisa tonse pansi pa mbendera ya Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tsiku la Qiyama. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.